Nan katigo yo kato tu. Nan kaampek yo Koto Gadang, jo Koto Gadang Laut Kuala. Dahulu asa urang tanyokan, kini nan pitih nan bakuaso, nan bansaik tingga lah di balakang. Cuma dari Bang Anton Saramaun dari Eksis, cuma pengumuman sajo, kabake amak dunsanak, kawan-kawan pagurau, Dek Inyiak Jorong lai sadang barekam kini ko, bisuak lah bisa diambiak kasetnyo, yo. Dapatkan kaset dan CD-nyo di kantor Jorong Sungai Buluah, yo. Yo, Jorong. Saketek pasan kabake Bang Anto, dek tasabuik urang Batu Balang, rugi rasonyo Nyiak Jorong ndak ka marekamnyo. Ama Batu Balang lah naiak sana bulai. Jikok ndak Jorong lai buliah. Dari Bang Anto Saramaun Eksis batanyo kabake Nyiak Jorong, Nyiak Jorong, sajak pabilo Nyiak Jorong baama kabake Nik Erni ko? Baru tahu Bang Anto tu, baa lo jalan tu yo. Pasan dari Detan, Nyiak Jorong katuju, pado marekam sajo Nyiak Jorong Sungai Buluah, rancak induaknyo sajo bawa pulang deh. Kalau tahu ruponyo, anggap sajo awak manyalang deh. Atau Kato bajawek dari Nyiak Jorong Sungai Buluah, Ketua Eksis kan kunjuang kabake Bang Anto, dek itu kan dek ulah Bang Anto lah lamo ndak bagurau. Nan kaduo, kato bajawek kabake Nyiak Jorong, dia, Detan Nagari kan kunjuang, basilambek-lambek Nyiak Jorong, bak ibaraik makan bubua angek, bakuliliang kato makan abih juo sudahnyo. Mangko Nyiak Jorong mamanggia ama, lah baniaik ka Batu Balang. Kironyo Jorong tu lah tangadu, antah lah di laut Tiwana. Di ma ati nak ka susah. Sadang basaik-saik sarudah datang, indak jo sia eka baiyo. Cuman dari Detan Sarumbangan dalam kadai kato bajawek kabake Nyiak Jorong Sungai Buluah, rancak induaknyo sajo bawa pulang Nyiak Jorong, daripado mamupuak sawah tagadai nan ka manyabi urang juo yo. dari Ketua Eksis, yo. Cuma rekam sajolah lah labiah pado raso ubek rasonyo. Bialah untuak samantaro direkam sajo dulu, basilambek kito manjejeknyo untuak bisuak kok lai ka tapak tangan bainyo. Tapi mandangai kato Den Tan cako dari Bang Anto Eksis tu batua juo tu Den Tan. Dek Inyiak Jorong kami ko den lah lamo bagurau, nan bakaja lai juo, nan ka bangkai pun indak mancibo juo agak sakali adun dia. Ai ko iyo rancak sapo Den Tan cako Inyiak Jorong dia. Baok sajo iduiknyo. Kok tahu nampaknyo ibarat maminjam sajo ka dulu. Saketek pasan kabake anggota Bang Anto Eksis, itulah kalebihannyo ketua nan kini daripado ketua nan lamo. Kalau ketua nan lamo, iyo kacang ka bangkai. Kalau dek ketua nan kini, sainggo kukuak sajo alah tu sajo. Eksis bana nan bakana, ajo kawan-kawan lai tibo. Pandang di lahia denai nan galang. Yo, batanyo lo kabake Bang Anto Eksis ciek dari Inyiak Jorong, yo. Di asik marekam sajo dipandang-pandang, nan di tangah ko, yo, nan di tangah ko nan Lia Ladora, anak Amak Erni. Nan Lia Ladora, anak Amak Erni, anak Amak di Sampiang. Jan lagu berikutlah kita perpanjang lah, Bang Anto. Sarato Eksis jo rombongan. Gelek, kandak pamungkas ko dari dalam kadai, lagu wajib 50.000 pataruah, yo.